Tiam neej no ntshe kuv nyiam tus neeg kuv hlub tshaj plaws yog Nkauj Nab Iab, tam sim no nws tseem mus caum caum Suav lawm los ntshe kuv xav hais tias nws tsuas yog mus khwv nyiaj xwb, ces nws nyiaj kawg rov qab los nrhiav yus no. Nyob zoo rau cov niam cov txiv los yog cov kwv tij phooj ywg sawv daws na yom. Zoo siab hnub no kuv coj nej los mus ntsib txog ntawm Tub Xyooj, thiab yuav los mus hais kom Tub Xyooj nws tham txog ntawm nws lub neej, nws txoj kev tu siab, pub rau nej cov ua niam ua txiv los yog cov ua kwv ua tij, cov nkauj muam yawm yij los yog nyob rau txhua txhua lub teb chaws, tsis hais nyob rau sab teb chaws Nyab Laj teb los yog nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nplog no, los yog Fab Kis los nyob rau sab teb chaws Amelikas tag nrho yom. Yog tias nej los pom daim khiv ntawm no lawm no ces kuv zoo siab ntau hnub no kuv tuaj thaij Tub Xyooj kom nws qhia kiag nws lub neej tseeb tiag, thiab nws muaj kev tu siab li cas tso rau saum YouTube saum huab saum cua no pub rau peb sawv daws tau mloog tau paub, es kom peb thiaj li nkag siab hais tias yog nws lub neej yog mus li cas tiag. Vim yav tas los no mas peb tsuas pom nws nyob rau saum TikTok xwb no ces TikTok nws kaw tau luv luv thiab nws hais tau zoj xwb ces twb tag lawm no ces ua rau peb cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg yeej tsis muaj tus nkag siab li no ces ib txhia nej kuj ntaus nqi tuaj hais tias tej zaum ntshe yog Tub Xyooj npab los yog Tub Xyooj nws xiam hlwb tej ntawd no tab sis mas nws tsis zoo li ntawd na. Nej cov ua niam ua txiv sawv daws sib cog los mus mloog nws hais nws lub neej pub rau peb sawv daws tau mloog na. Sib ntsib li ntawd. Nyob zoo na, nyob zoo rau nej txhua txhua tus. Ntawm no kuv yog Tub Xyooj nyob rau Luam Nab Thas. Zoo siab ntau yom, hnub no kuv kuj los ua daim khiv TikTok los yog YouTube nyob rau saum YouTube yom. Nej pom kuv no nej txhob xav li cas rau kuv tub thiab. Kuv los ua daim khiv no qhia rau nej piav txog ntawm kuv lub neej rau nej, nej thiaj li tau paub tias yog tim qhov twg tiag. Ces kuv los nyob rau saum YouTube no ces nws thiaj muaj qhov tias yuav tham tau ntev siab sij hawm ntev yom, nyob rau saum TikTok ces nws sij hawm luv luv na yom. Zoo siab ntau na, nej pom kuv los nej caum caum txhawb nqa kuv thiab saib kuv khiv no. Nej mloog kom tag tag nej thiaj paub kuv lub neej tias zoo li cas tiag, kuv thiaj li zoo qhov kev yav dhau los kev tu tu siab ntawd na. Nej pom kuv los nej txhob xav li cas rau kuv nawb mog. Kuv nyob rau teb chaws no, kuv qhia rau nej cov ua niam ua txiv nyob rau saum YouTube tau paub hais tias kuv muaj txog li ntawm peb tug niam na, ces lawv kuj hlub tsis txhua rau peb cov tub, ces kuv thiaj li tu tu siab. Peb cov tub kuj yog txog cuaj leej neeg, mas cov ntxhais kuj yog plaub leej neeg yom. Ces kuv thiaj li tu tu siab. Lawv noj ib pluag qab los ua li hais kuv twb tsis nrog lawv noj, kuv xum mus yuav tab laj kuv noj kuv, lawv tseem tuaj qaib, tseem yuav noj qab npaum twg los lawv yeej tau noj txhua nrho. Ho lawv yuav tua ib tug me npua yuav hu, yuav khi hlua tes los tsam tsib rau cheej los kuv kuj twb tsis nrog luag noj ib khawv ib diav li, kuv hais li no rau nej na. Ces kuv yeej muaj kev ntshaw txog ntawm tus kuv hlub tshaj plaws yog Nkauj Nab Iab nyob rau teb chaws nroog Xa Vam. Tiam neej no yog kuv tsis muaj hmoo no los kuv lam ua siab tos tos seb nws puas yuav rov los. Yog nws tsis rov los no los kuv mam li mus nyob pem ntuj tos rau faj lwm tiam. Kuv thov kom kuv yog neeg dua rov qab zoo tus qub neeg xwb, tsis pub kom txawv li na, kom yog tus qub neeg, kom yog lub qub siab, kom muaj nyiaj muaj txiaj, kom muaj niam muaj txiv zoo tshaj qub. Kuv hais li no rau nej cov ua niam ua txiv nyob rau saum TikTok saum YouTube no tau pom kuv. Kuv hais rau nej paub hais tias kuv mus txhua txoj kev kuv tsuas yog ua duab ua nam ua khiv rau nej saib xwb. Kuv nyiam laj laj nyob ib chim ib tsam, ua li kuv ces nyiam muaj peb plaub lub xov tooj no los ua li hais uas kuv tsuas thaij khiv rau nej saib nkaus nkaus xwb no mas, ces kuv yeej tsis muaj ib txoj lag luam nrog leej twg li. Leej twg yog kuv xeem Hmoob thov nej mog, kuv yog nej xeem Hmoob thiab peb yog Hmoob sib hlub. Kuv yog nej xeem Hmoob Xyooj, kuv muaj ob xeem tab sis ua li hais uas yog xeem Hmoob Thoj tiag tiag, tab sis muab cais los mus ua rau Hmoob Xyooj lawm xwb. Ces tsis ceeb tiag ces ua cas ho cais no yom, ces yeej yog qhov tias ob xeem mas li thaum ntawd yog kuv poob nthab ib zaug, ces yeej kom li yus tsuas tshua kheev siab ces lawv tias, ab tub, peb yuav muab pauv peb mus ua rau xeem no no ces tsis ua ces tsam ib chim koj ho lam tsis muaj txoj sia nrog peb nyob es peb yuav pauv mus rau xeem no no ces lawv thiaj muab pauv ua rau xeem Thoj rau xeem Xyooj lawm na. Tiag tiag mas yog xeem Thoj na. Mas kuv hais rau nej, nej pom kuv los nej txhob xav li cas, nej hlub tshua txog kuv thiab. Nej puas paub tias tiam nim no kuv nyob rau qab ntuj no mas kuv nyiam ua duab ua nam npaum twg los nyob peb sab teb chaws no mas tsis muaj ib tug twg yuav hlub tshua txog kuv, mas kuv nyiam tu tu siab li. Mas lawv tsuas yog lawv cov phauj nyob deb nyob A Nub Pab Tus Xais, nyob rau Viaj Nas, nyob rau Xws Tas Aus Xas Lias, ces lawv pom kuv nyob rau saum TikTok lawv hlub hlub kuv es lawv thiaj li xa tau ib leeg li ntawm ib leeg 1 vam rau kuv, kuv zoo siab ua tsaug ntau rau cov phauj na, phauj Kuab thiab mus rau Maiv Yaj, xeem Hawj, zoo siab ua tsaug ntau nawb mog. Zoo siab rau nej, nej pab pab rau kuv los kuv zoo siab tshaj plaws. Kuv ua tub Xyooj kuv nyob rau sab teb chaws no ces kuv vam thiab cia siab rau nej xwb. Nej hlub kuv tshaj plaws npaum yog nej tub, kuv ua tsaug rau nej na. Nej hlub hlub kuv, nej pab tau ib leeg 1 vam nyiaj rau kuv, txhawb dag txhawb zog rau kuv, tau npaj kuv lub neej kom kuv tau pluag mov tau noj qab es kuv thiaj li tsis txom txom nyem, kuv thiaj li muaj qhov lub cev nqaij daim tawv yuav puv nrog luag thiaj muaj siab ua duab rau nej saib. Nej txhob xav li cas rau kuv, kuv nyob rau teb chaws no es kuv nyiam txom txom nyem, kuv nyiam tsis muaj niam muaj txiv zoo es kuv thiaj li ua duab li ntawd qhia rau nej xwb, ces ceeb tiag kuv yeej muaj niam muaj txiv nawb mog. Ces kuv tsuas ua movie qhia rau nej tias kuv tsis muaj niam muaj txiv no, kuv tsuas lam ua xwb, ces ceeb tiag ces yeej yog tiag tiag li no nej mog. Ces ua tsaug rau nej os mog. Nej hlub tshua txog kuv los nej tuaj saib kuv es kuv zoo siab. Kuv nyob rau teb chaws Luam Nab Thas no kuv tseem nyob tos tos nej saib puas muaj tus yuav tuaj dhau kev, yuav tuaj thaij kuv ib tsuam duab, yuav tuaj thaij kuv ib tsuam movie es coj los mus tso hauv TikTok es kom neeg ho tau paub txog ntawm kuv lub neej kev ntshaw. Tiam nim no yog kuv tsis muaj hmoo ces tau tus kuv nyiam ces ntshe kuv lam ua siab tos tos tiag tiag li na. Nej cov nyob rau saum TikTok saum YouTube no na, kuv hais rau nej paub na, kuv tsis zoo li luag tej tub tej ntxhais, kuv txawv luag ib tsoov lawm. Kuv hlub tus twg lawm ces kuv hlub tiag tiag, kuv nco ntsoov ces kuv nco ib sim mus txog thaum uas kuv hnub nyoog laj dai 120 tawm xyoo los 150 tawm xyoo neeg, ces kuv mam mus yug dua tshiab. Tab sis ua li uas nej pom kuv nej hais tias, ab, ua cas muaj tiam no xwb es ua cas nws ho tias muaj rau lwm tiam thiab, es yog li cas tiag no nej tsis paub xwb os. Kuv mas kuv twb mus saib saub saum yaj ceeb no lawv ob peb tug diam ces lawv tab hais ib lo lus xwb, lawv tias, tub, koj yog ib tug neeg uas txawj xav siab dawb siab zoo, ces lub ntuj nws yuav tso koj rov qab ua dua tiam neeg tiam ob tiam peb, lawv yuav tso koj ua dua neeg xwb. Koj yog ib tug neeg zoo heev, koj yog ib tug txawj xav tu siab ua tau tej niam tej txiv txawj xav sib hlub, ces lawv ntsia koj yog ib tug neeg zoo ces lawv yuav tso koj ua ntau ntau tiam neeg na. Ces Saub kuj hais li no rau kuv ces kuv thiaj coj los hais rau saum TikTok no yom. Ces tiag tiag mas lawv kuj pom ces lawv kuj tsis nkag siab, tab sis hnub no kuv tso rau YouTube tiag tiag, nej pom kuv ces nej txhob xav li cas rau kuv na, tseem ceeb tiag mas nyiaj li no na. Nej mas kuv tsis paub tab sis yog kuv ces kuv tau ua ua ntau tiam neeg ces kuv thiaj li hais tawm xwb es nej txhob xav li cas rau kuv os. Ces nej yuav hais li cas no los kuj xij, nyob ntawm ntuj txiav txim thiab nyob ntawm ntuj xwb. Ntuj nyiaj paub qhov zoo lawm ces tsis yuav raws li nej xav los kuj xij, yuav li txoj hmoo xwb, raws li Saub hais xwb na. Tiam neej no ntshe kuv nyiam tus neeg kuv hlub tshaj plaws yog Nkauj Nab Iab, tam sim no nws tseem mus caum caum Suav lawm los ntshe kuv xav hais tias nws tsuas yog mus khwv nyiaj xwb, ces nws nyiaj kawg rov qab los nrhiav yus no haj yam zoo, ho yog nws tsis los nws mus caum Suav yuav Suav lawm los kuj xij peem es cia kuv mam tos rau fab lwm tiam li Saub hais xwb los kuj xij. Tiam neej no es kuv ces qhia kiag rau nej tau paub kiag hais tias kuv ces dhau kiag peb tug hluas nkauj lawm na. Nkauj Nyuam mus rau yog tias mus dhau kiag tus uas Nkauj Nab Ia thiab ces peb tug kiag na, peb tug kiag lawm. Nkauj Nyuam thiab uas Phauj Paj thiab mus rau Nkauj Lab Ia nyob rau teb chaws nroog Xav Vas. Yawm dhau lawm ces ntshe kuv yuav khaws lawv cov duab saib ib sim los, ntshe kuv yuav quaj txhua txoj kev xeev seev es nej tseem mus ua neej tag no los kuv tseem khaws nej li duab, kuv yeej xub ua thaum nej tsis tau mus npaj neej lawm na. Ces kuv khaws txog thaum ntawd los nej txhob ua lus tuaj rau kuv, kuv hais rau nej tias nej ua tuaj los luag tej nom tej tswv luag pom los luag saib tias qhov no ua ntev los lawm nej yuav mus hais ua dab tsi. Ces lawv cia li tsum li ntawd, lawv cia pov tseg li ntawd xwb. Es kuv lub neej ces tam sim no kuv nyiam txog tus lub npe hu Nkauj Lab Iab ces kuv nyob dai dai tos thiab nyiam thiab txiv lawm xwb, yog nyiam txiv pab tsis tau lawm ces ntshe kuv lam ua siab nyob mus kom txog qhov kawg na. Peb kwv tij coob coob thiab ces lawv muaj li cas los kuv noj li ntawd, tsam kuv tsis muaj khub los kuj xij na. Kuv hais li no rau nej cov ua niam ua txiv nyob rau saum YouTube na mog. Tus kuv nyiam tshaj plaws ces yog Nkauj Lab Iab xwb. Tam sim no kuv nyob tos tos tshaj plaws li ib hnub dhau ib hnub seb nws puas yuav hu tuaj nrog yus tham. Ua li hais uas nyob nyob nws haj tseem hu ib zaug tuaj, nws hais zoo zoo kawg. Nws hais tias kav tsij rau rau siab khwv nyiaj seb yog ib hnub twg muaj nyiaj lawm no ces wb mam los npaj sib hlub ua neej es thiaj tsis txom nyem, nws kuj hais li ntawd thiab. Tab sis tsis ntev tom ntej no tau kab pag mas tias ntshe yog yim lub hli lawm pob, dhau yim lub hli lawm. Nws rov qab hu tuaj ces nws yeej hais tias kuv lam ua movie xwb los yog ua cas ua kom kuv nrov xwb los ua cas, cas kuv ho pheej yuav tso ua luaj li. Yog yuav nws tiag ces tseem mus yuav kiag, tsis yuav ces tseem txhob muab nws tso tso, tsam ib chim nws ho lub koob npe tsis zoo thiab tsam tsis muaj tus yuav nws no ces nws kuj cem cem li hov kawg ces kuv kuj cia teb kiag tias kuv hais tsis ua tiag tiag mas tam sim no ces kuv hais tsis tos nyiaj xwb, tiam sis ua li hais ua kuv ces nyob rau rooj teb no ces tsuas khwv txaus noj txaus haus xwb, ntawm rooj tshoob ces Hmoob xeev ces noj loj loj tsis yog ua li hais uas ntshe tsis yog uas 10 tawm vam los tsis yog 50 tawm lab nyiaj ces nyiaj ntawd nyiaj tsis kam nrog yus noj kiag li ces kuv thiaj tu tu siab, kuv thiaj ua duab qhia rau neeg ntiaj teb tau paub es thiab kuv yeej thov thov txog ntawm kuv yawg. Kuv yawg, kuv yog koj tub, kuv nyob rau saum yaj ceeb nyob rau Luam Nab Thas nawb mog. Es yog koj los nrhiav koj tub, koj tub hu txog koj lawm, koj los nrhiav koj tub no ces koj los nrhiav tus uas coj xws li yog ka la vav hnav tsoos tsho li xam koos no, tso daim duab ntawm no. Nej coob coob li koj los ces koj yeej kawg paub kuv xwb na. Koj pom kuv daim khiv no nyob rau saum nruab dab los yog koj nyob rau saum ntuj Vajtswv Yexus los yog Suav, yog koj pom kuv lawm koj los pab kuv nawb mog. Tam sim no kuv yuav dhau li ntawm peb tug hluas nkauj nyob rau teb chaws nroog Xa Vas yawm dhau lawm es tiam neej no koj tub yuav quaj quaj, yuav ua ntxuag niam ntxuag txiv, yuav tsis muaj noj muaj haus, koj tub yuav mus ntsia luag noj luag hnav, muaj niam muaj txiv nrog luag hu, es yuav mus ntshaw luag niam luag txiv. Es kuv nyob rau rooj teb no es yawm dhau tus kuv nyiam lawm es kuv yeej tsis yuav leej twg li, kuv tos koj, kuv tsuas foom rau koj, hais rau koj xwb, thov koj pab kuv. Yawm dhau lawm es tiam neej no kuv yuav ua cas ua neeg nyob, kuv yawg thoob qab ntuj no es tsis muaj tus raug kuv siab li, kuv nyob dai dai siab xwb. Es kuv thov koj nawb mog kuv yawg, tiam neej no es cas kuv yuav thov thiab kuv yuav hu txog koj ua ntau daim movie ua luaj los koj nyiam tsis pom kuv kev zoo, koj tsis pom koj tub hu txog koj, es koj tub tsuas ua daim YouTube no tuaj rau koj ua zaum kawg lawm xwb. Es yog koj tsis pab koj tub ces txij hnub no lawm tod ntshe koj tub yuav quaj quaj kom tag koj tub txoj sia, es koj tub yuav los nrog koj ua neeg nyob rau saum Vajtswv Yexus los yog Suav, ntshe yuav los caum koj. Txawm tias tsis tag kuv daim ntaub daim ntawv rau saum yaj ceeb no los kuv lam ua siab los caum koj, kuv lam los nrog koj nyob. Txawm koj tsis yuav kuv los kuv mam li mus nrog luag tej nyob ua ib hnub noj ib hnub xwb kuv yawg. Txawm koj mus npaj lub neej zoo nrog luag, txawm koj tsis pom txog kuv lawm los kuj xij, tab sis kuv nco ntsoov los yog koj kuj nco ntsoov hais tias kuv yog koj tub. Luag tej tej laus txwv txwv hais tias nyob rau saum yaj ceeb, cov neeg nyob rau saum yaj ceeb thov thov tau cov neeg nyob rau saum nruab dab, pab tau cov neeg nyob yaj ceeb es kuv yog koj tub kuv thov koj tiag tiag. Thov koj nawb mog, txawm tias koj xav tau nyiaj tau txiaj, xav tau noj tau haus no los koj ua dab ntub npau suav los rau kuv nyob rau saum yaj ceeb no, kuv mam li xa rau koj. Tab sis cim ceeb tiag ces kev uas ntawm tus kuv hlub ces kuv nyiaj tw kev, kuv nyiaj kawg kev lawm ces kuv nyiaj thov koj es kom koj pab xwb es koj thov kuv es kuv thov koj ces sib peb sib hlub kuv yawg es thov koj npaum li no. Tam sim no ces kuv nyob dai lawm xwb, nyob dai dai lawm ib hnub dhia txog txoj kev ua duab, tsuas yog caij tsheb tav tav tog tog, koj tub tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj li na, koj tub quaj quaj kawg. Es thov koj pab ua kom luag tej nom tej tswv txhob txwv txiav es kom lawv ho xa kuv cov khoom kom mus kom txog txhua txhua lub mus kom txhua txhua rau Thaib teb mus rau Fab Kis teb kom lawv ho txais kuv li tshuaj kom kuv tau txiaj puv nyiaj, tau los ua YouTube tau ntim npav es kuv tau zaub mov noj xwb ces kuv zoo siab lawm kuv yawg. Kuv tsuas hais li no rau koj thiab kuv tsuas hais li no rau nej cov ua niam ua txiv nyob rau saum YouTube no tau pom kuv na. Tam sim no kuv nyob tos Nkauj Lab Ia nyob rau teb chaws Nruj Xa Vam lawm xwb os. Kuv hlub nws ib leeg tos tos nws na. Nyob zoo rau nej nawb mog.